untuk menang-menangan. Sekolah badhe cerita sing paling pokok niki jaga hati. Maksudnya jaga hati itu dawuh Rasulullah, kalau kamu ingin ikut sunnah saya, kata Nabi, itu gampang. Kamu antus fi hawatum siya wa laysa fi qalbika ghisyun ala ahadin fa'al wa dzalika min sunnati. Jadi anut Nabi itu gampil. Mboten kedah serius-serius banget terus salat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikate. Wong tahajud kok 13. Iku jenenge witir. Mulane malaikat ya debat. Nek ana wong tangi turu salat 13 rakaat, cara sampean dadi malaikat warani tahajud ta witir. Niku Imam Syafi'i ngatikan ya huwa tahajud. Salat ba'da naumi jenenge tahajud. Ana ulama darani ya iku witir piye jumlahe 13. Lah niku nek dibawa teng LBM NU ya ribet. Sampeyan tangi turu terus salat 3 rakaat itu jenenge tahajud napa witir? Cara partai mriki no. Witir apa tahajud? Berarti sampean yo nakalan kepentok ganjaran. Maksudnya dua-duanya itu kepentok ganjaran tahajud mek witir apa milih salah satu? Melihat itu salat ba'dan naum disebut. Nah, melihat jumlahnya ganjil disebut witir. Mulane mubalek teng Indonesia atau muadzin atau Bilal niku pangerane diterangno teng Indonesia ribet pangeran diterangno padahal pangeran ya alamus sirra napa wahwa itu kalau kita tarawih itu mesti Bilalnya. Kalau sini namanya apa yang muadzin yang ngomong terus itu Bilal itu kalau setelah tarawih kan witir 3 rakaat tapi dimulai 2 rakaat karena 2 ini ganep itu kan nggak bisa dikatakan apa witir. Makanya pengumumannya itu solu sunnatan minal witri ini. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah ini sholat bagian dari witir tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu padahal misalnya kelirulah ya Allah sholat. Nah paket itu paket apa? Witir. Tapi ini kan kasihan malaikat sing nulis darani witir kok rong rakaat. Darani ra witir orangnya punya niat nambahin 1. Segi setengah-tengah redaksinya solu sunnatan minal witri. Kamu nggak boleh mengatakan solu sunnatal witri, tidak boleh. Prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sampean tak warai ben wis kancane Habib Ahmad ora pinter sini-sini wong. Jadi redaksinya solu sunnatam ya salatlah kalian paket minal witri. Jadi ini sunnatan sing minal witri paket sebagian dari witir. Yang sebagian itu sekarang bentuknya rokaaten. Jadi kemana malaikat itu kan nulis niki witir tapi pemanasannya 2 rakaat. Ini wanya ora diribet. Makanya terus perdebatan teng fikih niku nak salat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat apa 11 rakaat apa 13 rakaat? Niku lama nak mun kadung ngotot ya muni pokoke 11 paling apik. Tapi yang Sahih Muslim 13, iku sing loro iku ba'diyah Isya. Ono iso mau kalah, kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean niku ora usah mikir. Gak mikir debate, pokoke witir ku ganjarane swarga. Niku paling enak niku pokoke. Wong nek ora bakat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu warese seneng HP ku mlebu swarga. Walese seneng kiai ku mlebu swarga. Terus ukuran seneng piye iku ora roh. Tapi kalau minta lah, dilatih lah. Kalau nyuwun alumni pondok mriki, jeng ben nak ada umat, itu kabeh itu barokah. Umat sing lomo ini barokah, sampai saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medit ya barokah. Kanggo sampeyan ben gak kakean napa hisab. Mergo wong ngekeki iku ya kaya tuku. Dadi nek ngekeki 1 juta ya mosok Habib Ahmad, Gus Ba, tak salami template 1 juta aku pun rokok di Barno. Mesti niate ngono yakin. Mulane kula niku kula nate salami template itu nganti 50 juta. Aduh kakean iki. Nak gak jodohno tak tampa, tak jodohno mah aku lah. Engko mbok gugat ning akhirat ta ngono. Gak Gus ikhlas yo wis nek ikhlas gelem aku. Orang seperti ini sebelum pun rokok gugat gak kira-kira. Enggak jawab ya. Sampeyan ngekek duit aku 50 juta, terus pun rokok tak baru, sampeyan gugat gak gitu. Apa gunanya tak salami template 50 juta? Ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing sampean kan sudah dadi kiai, tak warai ben ikhlas. Nah ana sing salam template ya alhamdulillah, mboten nggih alhamdulillah.
lillah, karena itu ngringakno napa hisab. Mun disyukuri omongan itu. So alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Kalau ki nate di kanca khusyuk, nak ketemu ngayu ora wani. Nak ketemu itu elek wani. Terus dia ngerasa wali. Nak ketemu elek kowe enak Gus gak dosa mergo gak sahabat. Aku iki lho cangkemmu ketemu elek dosane ngenyek ngawur. Tak takoki. Dia nak ketemu ngayu dosane sahabat, nak wong elek dosane. Akhirnya dia cerita, mosok aku sampe wong tune metu sahabat lu malah dosane luwih gedhe ngenyek wong yo. Jadi ketemu wedok ribet. Nah ayu dosane sahabat, nak elek dosane ngenyek. Yus kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Ya, napa belajar fikih itu napa detail terus masuk. Malam niki kalau betul kitab ya Anatut Thalibin juz kalih njen kalau sengaja bawa untuk memastikan bahwa acara-acara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate muttasil. Kalau jemut kalau berkali-kali mengingatkan kecil kula nu sering dijak ziarah teng Mbah kula Fatimah. Mbah kula Fatimah niku sering cerita Habib Ahmad, Mbah kula Fatimah binti Idrus bin Umar bin Arabi terus misanane Ki Hamid Pasuruan. Bapak kula niku Ki Nur Salim bin Nur Samri niku mbah kula saking bapak niku seneng poso. Wal tirakat. Dan niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikane niku anak putuku wis ora usah tirakat tak tirakati. Dadi kula nu asline ya kepengin tirakat iku dilarang ya alhamdulillah. Ki kaya Habib Ahmad nak tirakat teman-teman cara kula nggih rugi. Rugine ngeten sampean tak critani, wong-wong saleh apa meneh sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir kados Mustofa ngene iki. Niku misale swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A. Senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi dia rugi asli tirakat itu mereka tirakat kok paketnya melok. Baik. Terus jadi ya putu mulane terus akeh putune wong alim dora alim iku perkarane ya niku dadi dianggap barokah baik. Cuma baik iki wate piro? Nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil kiamah, mbahmu ketok turun 7 wis tuntas. Masalahnya kapasitasnya niku. Sehingga kalau akhirnya ketika ampun dewasa, kalau nanti khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tahu poso kalau dikon poso yo poso, aku tahu poso 40 dina. Jadi kalau yo tahu tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh ribet iki. Tapi pun kalau lampahi. Terus kalau nanti pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Ini kalau cerita mawon. Terus kalau masih imut ketika sering ziarah teng mbah, niku Gusti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip, ketika wong tuane kabundut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba baron liwalidahi, dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik. Apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab I'anah ini. Tapi sausé kula ngaji teng Mbah Maimun, terus sering ketemu para habaib, para ulama, kula istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rafiqil a'la kok dia iman, imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman, imannya akan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean mbek wong tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu akun liwalidaika menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalidaika. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara dekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar iku menangi Kanjeng Nabi. Tapi dereng purun iman. Beda dengan Salman Al-Farisi. Karena
Taurat yang dia baca. Al-Hadis Susani Al-Nyasar bin Ato an Ka'bil akhbar qala alamani abitoro ta ila sifrau wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata bi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima maulituhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika melihat muhayyahu, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara Jawa perawaannya Nabi itu, ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, wa hijratu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam itu ya Syria, Libanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wa sultanuhu bisyam. Sehingga dia akhara Islamahu, dia menunda Islamnya. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la tawafan, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syama. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Syam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi Sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin, dan itu juga mukminnya sah. Nah kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik. Ini insya Allah merubah status Anda yang dari akon liwalidaika menjadi baron liwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarro wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kalau waos kersane angsal baru kayak kitab I'anatul Thalibin. Ini karangan Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibul I'anah. Jadi kalau sanad saya Habib Ahmad semuanya sama. Misalnya saya Mbah Maimun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Kiai Mahfud Termas, beliau menangis Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Kalau di Sayyid Muhammad biasanya lewat abahnya Sayyid Alawi, Sayyid Abbas, itu sudah sama-sama ngaji sama Sayyid Zaini Tahlan. Jadi seperguruan dengan Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Setelah itu Sayyid Zaini Tahlan terus ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini kita nggih mengke dipadosi teng I'anatul Thalibin juz 2 tengene Kitabul Janaiz. Niki lho was mawon. Sampeyan ora usah takok hadis dhaif ta ora. Ora pinter kok takok. Aneh-aneh. Wah, takon maca malah bingung. Sesuai percaya saya Abi Bakar Sato, beliau itu orang alim alama. Semesti milah itu yang karena orang-orang seperti saya Abi Bakar Sato, orang yang paling takut mendustakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka adalah orang-orang yang sangat yakin mangkadzdzaba aliyya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Orang yang mendustakan Nabi jatahin neraka. Kan nggak mungkin orang milih masuk neraka. Artinya kalau beliau bilang qala Rasulullah pasti tidak kizbu ala Rasulillah. Karena mereka mesti takut kizbu pada apa? Rasulullah. Paham nggih? Artinya kalau memilihkan hadis pasti ya itu riwayat sing musbatah atau sing sabitah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.